Iya, tabi bala nyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai nuju bala kitai semua au. Udah ngintu diri kini bala kitai baka ke lemai tu. Nemandang kayu kitai wai au bisi nyangkung kini makai lemai tu tadi. Arap ke nya mega makai au. Nyadi munyi ke udah disemaya baka selama lemai tu kitai deka begulai baru mendingka segmen cherita antu. Iya nya baka ke lemai tu cherita antu buyu. Baka nya iya. Nya alai kangau ke bala wai kitai, bala akih kitai kini nyin bala sida ibu aya kena sigi rindu ninga ke anak temuai kuchah-kuchah munyi semalau tiap lemai. Au laban kitai nyuka berengkah diatu. Au ngambi ke enda muai awak pia mega enda muai mayuh data internet kita mega. Tang taja pia bala wai nyadi aku ngena madah anang enda ingat subscribe tauka langgan channel YouTube enda temai tu ngagai bala kitai ke empai pia mega ke baru datai baru ninga ke Ensera pia mega cherita kitai mega. Au ngambi kita enteri enda tinggal lalu nemu mega lebuh maya ke bisi ngeluarka ensera cherita mayuh agi ke bukai mega au. Ya berengkah kitai. Nyadi cherita tu entadi enda sigi amat nyadi mega. Kala deh dinga pending Nya alai, semalam tu tadi aku nguji ngingat enda digaga ukai ditempa cherita tu bala wai nyadi au tang endang sigi amat. Semina aaa pengawa orang nya dia bisi diubah aku mimit enggai ke bala kitai tadi bisi enda nyamai ati kini. Nama tak sebaka enggau pengawa kami suba. Pia ko bala kita tadi. Minta ampun bala wai nyadi ukai sengaja tadi betebah pangan diri empu tang tu kena kitai beperindang ngagai bala kitai kena sigi rindu ninga ke cherita antu. Au. Ha ba rumah panjai sebuah dia deh hari siti tadi sida serumah sama bebai pangan diri empu ngelangkang ke pegung. Nyadi pegung tu suba Ukai pegung digaga, ukai pegung ditumbak meh nya, ukai pegung digali. Tang mah sungai nya suba ke bendar iya. Din dulu sungai nya din. Keruang nya deh. Udah nya ditekat nya. Nya ke nyadi pegung. Dia alai nupi ikan. Au rami orang rumah panjai tak sekayu rumah panjai dah semuti kena sampal. Ni ke mayuh agi tubuh dua iku sepintu mah. Rumah panjai endang sigi mayuh bala banyak bala redah bisi betubuh 50 lebih sida tadi. Ya nyu chapuh sida tadi. Nyu baka orang ke ngambi indu ko munyi. Datai sida ba pegung tadi lalu ditus ke sida pegung ti dilangkang ke. Reti tadi, abi ambi abis mih ikan dia ulih ke lengis. Lama sida nganti nya hari pagi. Nyau ka tengah hari baru sida ulih ngetus pegung nya. Mayuh amat ikan ulih. Tak betapat besai sida ikan nya dia. Enda pupu ikan nya dia. Laban tak ni ikan ke bisi tak tepu dia nya. Ke nya ku gaya. Ngi tuai rumah empu pegung ke bendar iya. Aa mayuh amat ulih. Dia da lebuh maya tengah hari ngetu merarau dulu sida. Belelak enda lama. Iya mah. Lebuh maya jam nyu pukul empat lemai baka nya. Nyu nentu bisi ikan agi. Semina meh mesai dua tunjuk, mesai tunjuk indu kaki, bala ikan bangah, ikan tebalang ke nya aja ke bisi eh. Ikan ke endang sigi meruan endang udah habis magang nya. Bisi apai tuai siku. Nyadi iya tu diulu din lebuh iya ke masang kili tadi. Laban paya deh bala wai nyadi pegung nyedia deh udah ditus udah dilangkang tadi. Belubah-lubah iya nyingkang tadi. Nama nyingkang terunjam ga kaki enti kena ke dalam tadi sampai ampuh pala patung. Bisi ga orang bukai benung dili din laban panjai pegung tadi. Umbas iya ga pemesai. Lebuh iya tu tadi ke ngerambing tebing pia ke bepaut sebelah anak kayu ke bisi tumbuh tebing pegung dia. Enggai ke terunjam ke bendar iya nelah nyu terunjam nengka punggung aruh-aruh enggau ku orang sigi ketawa ku orang dulu kitai pia ku iya. Tenda mukai mukai dia di kaki kiba iya bisi tindik ke utai. Baka ke ditepan iya utai nya tadi. Tak chelap enda, chelap enda asai sepi iya. Amat meh basah ga meh nya. Kebut kia nyu indu kaki tadi. Enda amat bisi megai utai tak berupai begala utai nya. Laban ke keran ka nemu deh. Dia dia tadi lalu nguji ngali nya tadi. Ulih bala wang nyadi. Nama utai nya? Tajau sigi. Laban ke udah kelalu lama dilamun paya, dilamun tanah pia ke berendam enda nemu kitai ni pengelama tajau nya udah dalam ai nyedin. Nyu nadai tu gamal peda iya enteri debai iya pulai nya. Nya mula rumah panjai enteri nyu chapuh meda iya. Bisi mega ngerara. Anang ngemai nya tuai. Ukai utai debai nya. Kitai enda nemu ari ni penatai sapa ke empu. Pia ku sida ke bukai. Bisi nya tadi ka ngambu diri empu ngempu nya ga. Eh enti nuan enda nemu nguna beri ka aku tuai. Pia ku sida ke bukai. Tang tebal agi sehari nya semua bala orang ke enggau ngelus ngetus ke pegung tadi ngelengkang ke pegung enda sigi nagang iya enda ngasuh ngemai laban enda nemu sapa empu ari ni mega penatai asal tajau tadi. Tang mah bala wai nyadi nya alai tu tadi ulih dicerita ke lebuh utai tu nyadi. Bisi penusah meh udah nya. Dibai iya meh tajau dikirah manah-manah dipugar pia aja tadi. Pulai sida ke rumah panjai. Datai iya di rumah panjai tadi dia dia lalu nuduk ke tajau nya ba kaki tangga nya laban rumah sida tadi begantung. Lak kia dia mah pulai baka selama iya. Lama diri ah bala wang jadi. Iya mah bisi takah seminggu tadi. Iya ke udah engkah tajau di kaki tangga di tanah nyedin. Nyo berupai manah tajau nya peda iya. Iya ga ditinggang ujan siang malam lebuh maya hari ke ujan eh. Nyo berupai amat ukir nya dia. Tak aku enggai ga nyebut nama ukir ba tajau nya lalu nama mega penama tajau nya au. Meda ga bekenya tadi. Lalu dibai iya niki pulai ke rumah panjai ke atas nyekin. Lalu diengkah iya di bilik besai ba dinding ukui ku kitai tama di dalam dia engkah tajau. Suah amat ga bini bala anak ngerara iya. Ngesuh nganjung tajau tu pulai ngagai pegong kin tai enda bemunyi. Tak mungkal enggai mending iya tadi. Iya kapa nyenda dia dah. Peda kita manah amat tajau tu. Nadai ku kala meda tajau baka tu. Pia ku iya. Nya orang ke danu iya. Enda ibuh agi bala iya nyunggai kelakar laban tajau tadi. Tak dipeda mata pia aja pansa kulu kili mah. Lebuh ke diau sebelah bilik nya. Nadai ngawa nya pia ku jaku semina tajau aja. Tang meh bala wan nyadi. Iya meh bisi sebulan tajau nya udah nguan bilik. Nya baru utai berengkah nyadi. Bisi utai nyelai nyadi. Sida sebilik kelebih agi bini iya empu enggau anak dara iya dua iku selalu amat pedera renga. Iya mudah seminggu tu tadi lebuh kena dapat udah nya gerai. Iya meh seminggu udah nya bekenya baru ke. Tang iya ke pemadu kasih tadi anak dara iya dua iku nya kadang iya nemu udah ka tadi deh. Tak nyabak malam hari tengah malam buta. Tak rauh-rauh. Dia da hari nyau nyuka dini hari mega. Nyuka ngalih kerebak tawas dalam pukul tiga pukul empat baru badu. Siang hari nadai ngawa tadi baka ke enda tang lebuh maya tengah malam nyabak baka nya. Suah amat bini ngasuh nganyung tajau tang mungkal enda. Nya nama tau baka nya kini? Lama diri ga sida sebilik ke ngenat diri baka nya ba iya. Tau dikumbai kitai jugau mega enti. Tang ka utai tu enda sigi udah nasit kini. Au enda patut gia tu tadi enda berunding. Udah nya tadi. Angkat deh. Lebuh maya anak dua iku nya nyunda dapat bendar. Au. Nyau setengah nyawa munyi jeku kitai. Nya baru iya berunding. Baru iya ingat ke tajau ke dibai iya suba. Lama diri ukai tempa bulan nya udah. Nama deh. Dia dah seduai melaki bini lalu nganjung anak seduai berubat kulu kili. Klinik habis klinik, sepital habis sepital. Nyentuk seduai nyau berubat ba orang ke tau. Nya baru seduai nemu tajau nya buyu. Nya. Nya meh ke ngachau bini nya meh ngachau anak dara tu iku nya. Nyau bebini ke sida sebilik, sida ke indu tadi. Lelaki tajau nya. Nya alai. Lalu berumban iya tu ti ngatur diri empu ngampun lalu nganjung tajau tu ke pegung dini endur iya tu bulih suba. Baka ke muai empeleman ke anak dara diku nya lalu gerai pulai baka selama. Nya. Nama alai aku uhh ngeluarka cherita tu bala wai nyadi munyi aku udah madah baka kelemai kemari bisi jaku lalau. Nyadi ke tenggau pengidup kitai sehari-sehari. Enti sema kitai tadi tetemu ke utai eka enda bebatang temu kitai sapa empu hari ni mega penatai tau anang ngemai. Kesatu tadi engka nya tak taju nyadi kedua engka ke tau utai ba ketu eka baka ke dicheritaka aku tu. Anang ketegal tua tu tadi rindu meda tadi ka ngembuan nya. Nyau ngemedis tua empu. Ha, nya ke enggai nyadi au. Ngajar kita, ngajar aku empu mega. Ya, nya mah cherita kitai baka ke malam tu au. Bala wan ji arap udah teperindang taja pun kitai begulai enda lama. Lalu apin angat burit lebuh ke duduk tikai dipuak ruai enda pia nunga anak temuai. Nyuka Pulai ga anak temuai, pia ko kita sigi baka iya bala wai nyadi. Au nyadi baka ke malam tu mega aku bisi berita manah ngagai bala kitai, ngagai bala kitai ke endang rindu ninga ke ensera kitai Iban. Nyadi meri awak ngagai aku dulu ngatur diri empu ngatur awak aku ke bendar iya dalam kandang sehari dua tiga hari tu. Kitai agi beperindang ngena cherita antu au tang mah Udah datai maya ku aku tadi awak ke patut tadi kitai deka begulai beperindang ninga ke ensera ke baru ba channel youtube anak tumai tu. Nyadi ensera tu tadi digaga aku nama Ilang Sinu Ngenang. Duku Ilang. Tang nama kebuah sinu ngenang? Aa. Anti aja au, nya alai anak enda ingat subscribe tauka langgan channel youtube enda tumai tu ngambika bala kitai ulih ningaka ensera Ilang silu sinu ngenang tu laban ensera tu semina dikeluarka sereta semina di Ulih didinga ba channel youtube Anak Tumai Palan Ensera Kitai. Nya bala wai nyadi terima kasih ngagai bala kitai ke udah nunga aku baka ke lemai tu. Arap udah perindang nganti kitai ka begulai baru mega ba awak ke bukai udah tu ila au. Nya aja meri selamat malam mupuk aku. Terima kasih.